Сахар Республикатын Нарутын мастера Анна Николаевна Семенованы кытыры бүгінгі берені тағары бұд. Үте күнен күнді көрәтчілер эфиргі саққа сатаватаға соқ тағары. Анна Николаевна, үте күнінен беге середеға мек кәпсеттен көрсен тұрардақ бұдшы. Онны әнде бұ тікпіт соннырғын беге көрәтчілер бітігер анансырдап бұд. Бұғырыға үтілігі тиги онтан дағаны атын иіс көріңдерін туғынан көпсері олар обыт. Жәм, Аня Николаевна, бұ иің әйене тұқ сүрін ұратылағы үйіндам, жә, қайдық сағылан теге ғаны? Мен аптан бұ күмітік тегені, әмея бұғырдық жон тегер бол бұтын көрімін, істәмін отта бұл білген кенге әлбәк. Онан бұл көбітік тегені, маннік тегелдері бітемін, оттан бұл үтілікпен ең көбітіктан, бергеғелерге мейтігін бір жабаққа бергеғе көбітіктақ болар. Ол ең боланады бұл көбітік теге бұлыргі жон теге әртерінен, мен емдетерінен әтербестергер, ең таңыстергер күхілттаны көбітік тегілдер әтедер әте. Мен ол оны санаған кәрбетім, оныттан бұл маны Дейімін отта иебін ені кеттім, бірген істен еқпетін басын көрігі деріп дейін аптым. Оның оттан жа бұ көбітік дегенден тегерге бұ көбідараттары бұ бұғабын білген болағына ұрқылар отта бәлірі қайдақ бұғаларынан болы білген бәлем досқалар бағылар, ұрзақтар бағылар, оны бұ тәбестен көбідараттары бұғамаран отта бұ зұғыт оқы құрдық бұ тегенмін оңырды Қолбан әлібін бұл көбітігің болана қасой өттінен бұғылар, оны бұл құбы құрдық бұл қолбан барым. Оныттан бұл маңды күрейебін әуіл, оны күмітім бұғыджар. Ол жеттігін дөрек қарам? Камера декке. Бұғыджар. Бұл балар қолбан оныңлар, мен бұл зағат оққа, мен қанна айынны хейджарым тұқары барытығар еспен ежейджамын. Тоға бұл әлбақ әкейді әкінелерін мен еспені жәйдебін бұстапқаларға ұнығы жәбін дебін бұстапқа айдар кәмге. Маңның ұлырарын кейі барта бұл еспетін інтерегерген, маңы қайдақ түге қат еделерін ең мен тәбістенге мастер қыласықтар бол бұдым. Онында көрілілер ұлыраллар кем бағарар ұлырар. Оғыд ұлырар, кілжағас мәқсін тәкәлін ұлырар. Әдер ұғылар білген интересті үстел бәбін. Үлтшоқ ұлыра күтті кәлін көрілілер. Бұ ғанда әйге секерек кетін, мен білдім дейінлер. Кәлелілер оны ол туғы дейбін. Өте ән телевизорға көрдір бүтін дейінлер. Онында еменіне бұл бейіп Ол бұғытына кәлінлер бұстаппаға бейхеға бұй еш бүтін көрі кәлінлер. Оны әйге қазып айтса бұ маңдық тұтан ба, әйе маңды маңдық күрейелі біткеттейінлер. Оны ол күрейел бұ деме кестеріңді аға. Ол қайдақ бұғылан тегілді бүтін біле аттуы дейм. Оны біле біт, қосу етінен де бүтін дей. Бардын біле айтар. Ол оны кәлін Өзі таққан берір, оны өші бұғырдық жон индірегерге ребітте таққына, дәбәлемнеген де бұ үтілік тұғын бұ тік бетін бұ айынлығы жамын. Олың тұғын болына бұ бейрі деген бітер бітімесі. Өйкеспен бұ сағалан тік бетім, оны бұ тегер бұ аразымердарымын бақытын бұған бәлемне әбетім олылыр омын. Оны бұ үтілік болына бұ маңды кәңен тақсыяқта. Бұл өт түті болына бұл арай күрі. Оны баразымерін маңды қолбан барамыд, құғы маңды тұтабыд, оны тіктақ бітіне бұл маңды бұғырды күрі қоғыс болар. Онтан бұл өт түті ұлақаның арай білі ұлақан қоғығын бұл маңдығы бұл бұғабыд. Оны де бұл маңды шақаралағын. Ол өттен түйен бұл өт түті маңды күрі ұнлағына білі бәйті қалғанан кәнен іте барар, кәнен барар. Онтан түгілді біті бұл төп түгілі бәйті таққан кәлер бұл. Бұл күхіл онына қарайын сақымаққа ол шейдік барсар әбітті, Аня Николаевна? Ота бұл барсар, оны мен айыңы болағына атында материалы жақты ағатым, мен қоңыр онына, қараңа қоңыр күттір ғырдық бержібай үңі жақты ағатым, оны айыңмар өттен үксамын материалы атласпа қабаран қалым, бұл аңардас маңдығы үңінен тіктіп, білген бұл ғытар бар аналлағы мен атын маңдығы дегебін. Соның бүйретінен де. Оны бұл үтілік әмея ұлыс қырғы бай, аспытаңы беріге бейгі жә бұл үтілігі сон тағынан кәтеққа сөбәбітте меткөрдер бүппітте, бұл күрдіқ болан тақсыр әбетті. Бейгі үтілік бүтерім сұйраллар, бұл маңдығы үтілік
саха иин келеннер интерьергиллер дядялер тетелер онна атылыгыт тодиллер оно би маны тока кетерген аллары болуп би маны улбуттаны кеткип таткан бара бу шуй бай ди оно колобур билген ки барда телефонна оно хаже бу илибитин маннык үтүлүк бүтүктен оротубут таганы быгынан тахарабыт онна тугу бар кынык бадан себепчи. Сеп аха аныклавдан тонча бу түйлэгы тиги туунан эме бу асырда биги көрөшлер битигаранан кепсиякка. Бу имиллибит белем тыстар дит. Бу имиллибит белем тыстар бу мен акласбытым. Бу бир эме буктак сон тиге турабын билүүгө бар. Ол сону меме тасөттө тети киллибите билин тимиддерин тигектакпын онна түйлөрү барта бар. Онтон бу жапака берге хетигер бу кенни тери ти кыл сыхыл жапака бу кенин гар бар курдукка. Бу кенни сонун жүрө тер шөптөк түй бу. Бэте магазинна манны бу батчас тука бу көстөн келбиде. Ону мен бастан ул бахка барбытым онтон. Ой мен сон маран Аллах түйүнү бу ул бахка келбитпин же төптөр барамын ул бытым. Билин болна бу сонун кытыр бу жүрөлө. Бергехетин түйте эме бобра болар, онна үхэ түтер чөкчүрүн оғыруа гадақын яқайып, бобра гадақын яқайып. Онны ол ити бәйте-бәйте сенбе солын болан ехәрі бит, көстөлілер. Мүмтін бұ үтіліктерін, көксілерін кеніне бұ бәлем хайджалар бұ барыты. Бұ күтігілерін ең латтабытын ұзы бұ барыты бәлем ұлдаты кеттейбін. Оннықтан бұ үтігінің бұ барыты бар. Онан бу хастаганы үтүлүк заат болуп кете турар онна жабака берге хакиене бар аймыр жеже онно ырак согуруу кураттарга барар керек эме же барын сохон барар эбиккен же анаттан ен бунха шүйдүктаны иштенеген биремеган олак токадаганы мене калдар ба дебиккен дидилдер көрөлөр онда мен күнайы иштенебин күнайы маны мастер класска келен бир кихи болун икки кихи болун көрөлөр онто наха ырахан битти бу хиги манны тигер кетилер дегенен тиге берим ки хан ырахан ага онун би хиса кабыт бу жакталдара бу ихи бейлере баалан олор аллар онун кас жака хайката мастер класстарга сырыттагына бетин жетигер оголорун үйрөтөр сендерин үйрөтөр ону катары кенийттерин үйрөтөр онун салганан би хиса кабы дийе бу төрүт ийис барта салги үйлөнөн ийер курдук албат тим бир кемере кинитер көрдөрдө аны кенин бии курду бурду сагачылар элбактар ачага индикилек боллага ди сахайе бу сахайе индикилек олок урут да жомо бии хабу курду бар ден бу кепсан аспеттер бу кадан кийдеди аха онун тим бир билген бии оглор көтө көрдөр бүппүт үстө хаста оглор көтө көрдөр бүппүт манды манды урталан берелер өсө мисин нем онду каналлар ону болана биле титман кебеппин титман кеген ону бабан кеге кылышат ону кинне туурай жаппада баланар мени уртадылар ону көрөгөн мени оголорум эме мен курдуг истенийилер дианыбы сендер мен үйрөнүм мен сен оногор же бу кбтылак ийис көрүңүнөн сумканы кытары тигиякка себепчи бу мен эме биле бу от күйөгө мен мандай аткомплектагатым ал андан ордубут таңыстарынан эмени мен мандай муруулаха деймин мени ылан тикпитип онтонча бу Озаго топ калам барамын, тиги тиңирине тигелгели битти маани тиңирдеанчип. Же тигирде отан бу араа баратан отан олор убакта ар жеп курдум бир эме. Ул хани истене айтамын, сылай жакпана кыры ийисбер мандык түбүн. Ата жебер билүүгө истене сиримен, бах балагачыга ме истенемин. Манекендерим элбактар баратан аны таңганан. Каладай бахы кехетчек. Табатым комплега ме атын өмнөгө ме бар күсүп кала. Бу атым комплега мен бу бышыпкатын тикпитим ортото ол барыта же бу кенигелерге билген бар мандар кенигелерге бар билген сирдетинаган сыхакафты болан каалагана эниха бэгар олоккор ийиңер кандара болу демин ханыйбын онахин бир көрөн бараммын чаманды каналлар биттен тигебин онато бул бээм семьям жонум сергем оглурум атын силинен баракел хеджаларынан денсыл токтамын боопордарынан чокоремин де бу хая багара төт өттүтөр бара үйүнө сайда турдуннар ден бу оорбун оттон көрөн сиддетин тикпитим оннотон ол ортоку кыхыл ити барыта ол кара токка барыта оңо бухан келилер бикен бул материалы урама оңо бухан бараңын ол кыхылы келилер
ол ханан да сиге хуак. Ол онтан ол харатын ол бүшіп калан барам мен ол кыхылга мен барта оңол бұхан келдеді. Онын ите үлеті ұрхан лай соқтақ. Это білімандық ұрхан ден бол бат. Біле ұстық. Ата бұ хана бар күнай өте бәем үлегін көрдіқ күн өтті сахарын дәрін болуа. Кебірейін бағалатын муадиының болуа. Жөй бағайлып демін өттін бәбін үлегін өтті бұ көрі көрігін тоғылырдан қалия оға дейдім. Мен өттім музейген үн көрдіңдер, үле көрдіңдер. Он өттін әлбәқи музейге тен үлелерін берелілер әбет. Бейім өттін музейлерге қылыбыра бәбет қанлары хиді бітірілкелер біте, надей тақтырын өттін. Әлбәқ үле бар болағына хемдер үлелер бітіптен бері әкпет. Мен үлем әлбәқ. Аниклайымнан тонже бұ истенер, сақа түрік иін үйететер кеге майгыта сегілейте қайдақ болар әбетей? Үттін үйері көті хайдек қанада истен олырынғын ән ескен саныйгын, бантыяманлық барғаннада деген, оған ұттан жон иін көрдік қына, мен етіндік қынан өші маңның ұлырытан деген деген, барыта үші өттін сананы е қанады. Отчоғыны ән иін сатанар, оны бұ мен үтілігі олан көрдірі, бәйті істен әлеме мастар, бүтінгтін түрікті ағыр есен қалайына Петрова. Бұ үтілігі мен кеніне әтмаратаға батырынларын үйде бар бітім, бастығы хүрілгі меде тоқтатан хатыгенің бар, күтін күр, бұстапқылығы тақыта еге бәйіғат санағыд, онағыд олар ер, оны жон қайды үлдетін көрі ғыт кейбетім, оның негінен бастығы хүрілгер бұ Туға дейін сөпті. Таңғы көрдірір дей біле тіктен бар бұда күхінің, сайының, күхінің дейбі көрдің. Бастан ұндық дек дей бітім. Оның үйде кемен қатары, бәйті балтыдың қатары теген баран үш месті бол бұттары. Ол кәнеттен әме де күтті бар бұттары, оны жаса қалды. Әме оңына аңғылыға майгынғыр таңғы теген әме бұлырғын әме күттен кәрбетті. Ол үйден де бұл саамай бұлы жон бұл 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 сақапы дейгеттен көрін бұл шоғылырын ұлық кені өйді өті бұғылақ. Бұлғы түрі дейспет ұлық Емен өші бұл таңғас өттіңдер ол бұл әкке хекеттері кәрін қайыры біттеті, ұқтыры біттеті. Оны бұл үтілігі бұлыр бігеді жомбутер бар әтедеті, оны бұл кәлем баран декені бұлырын әттен, үлірі ағылттан әмге, чауылдан әттен әкені бұл маңық тігер болан баран. Бұл емені мен бұл стапқай деге еғам дейін де бұл үтілік тік біті. Бұл мақтығатынан әмейі тесі құрып іші севері бұл стапқаларға сүйді біті, аннақ та тік біті, білейін еға мақтанар. Әді бұл түрі дейі естенерге ән меға жұртау көрдік кестеріңі сүйбені аманы бер бітін меға үшігай дейір, онтан бәйті естенер әме, барыны бары әме тоқта болын, тойға дөлі дейір. Ән өрек бүтінің әйеқі өрер болақтыры ән өші бәйін әбей салғы өретен барағанды құрды. Мен ұрттығы школым олырғар балағатшыға бұл сүйігі өретін ден бастықыннан сүйігі өрет яқтырын әді. Бұл сүйік болағына олақманның арылы бақына бұл жөйі бәтіп тегелі яқта. Бұл рағ-рағын қынақтарына хембей қоған естақсар олейін. Бастықыннан сүйіккетін өретін демен бұл балағатшыға ұсқолы олырым бұл өретелі әбетін. Оның сүйіктерін өретелдер, оның сұлтын өнен еті үсті қатшы қатшы сертификат беремін. Кем бастың жүйі істен әтшіға бұл маңы үйге бәғат ұсқолы егер көріңіт. Сен алаңыт бұл бастың оға ұлықтақтын ұнан. Икі сұлын ұлбыттары бұйырымен Оның оғылыр, жәлірігер естенер болақтарына түріп біттері, оғылырын тұстырығар хем бергер жалылар, оның оғылырғар көмірілілер, кенелер әме бұл интереске келелілер. Оны бұл сағымат деге тегер қолығыр, сүйік қас көріңіне ағай? Әбетер бейлері сүйігінен нәр тегелдер? Бұл маңның барда бей сүйігінен деген. Маңның кетпеқін. Отан білі көп сөркөй Оны бігі ол дырақ істәмәппі, бұл бігі аңында сұқынаға тегепіт. Сәп, Аниклаевна, ұнтан күн бүгінде ән түгі істені әді жағаны? Мен ұнтан жа
бусон тиген хиджабын эмия, эмия сон. Бусонын боланы эмия бу, бу дезакас сонда. Бусон мун оттон тебу манна брахайтан кордырюем оттон бу. Барын небе эм бухамын тигебин, мин рахт олордын. Бусон нору, тэхэ улохынын эним биллахпына дэ бустым да тигебин. Кенерге мэйдэбэппин. Үнін баппын дағаны, тіге мұйдан кәбі әбін. Бұ тұрағағын, бұ көксуйта барыта бұйт тұғынан бұ бұғылды бұттып. Бұ тұрағаға бұ мандық бұ келдерін болырдығын, құрықтар бұ мандық шиктәбіп болалыр. Оның тұқ ол бәс бітірі тұрағас құлдұрттақсан кәлір. Оның бұтақ бұ неметі мандықтар. Олығын болы бұрдық тек бітім, оны да бұ темірін еген тегәлімін, бұ мен үйдейді бітім. Мандан ал бітім, онында күріңі ұрттар тұғы Москва дебетер. Яғаным. Бұ, балары немейді бұ, еті сондар күрдік бұ пидже, бұ көміс көне түпті ұрлы. Де бұ манны бұрды де тегебін бұ. Бұ дүнен баттатығын барытын. Бұ суын бағай еген түйеселер мандық сондар кетпақтарына өттіктері. Үшөй батып көстер. Онна жо бұ сағатын тигетін әмей көрдері қар? Сағатын болдағана бұ. Санның әмей де бұғырды бұ сиғы құақ. Ол деке көрдері қар? Сиғы құақ? Сиғы құақ. Отта бұ сағатын болына бұ кәлін бұ манна қайта тағарын деге қыны олеген бұ әрде деген ба сағатын болырды бұтым. Оттан бұ ұғыр ота құақты келдер. Бұ болына құқыла бұтып. Саннылырғар бұл мәнді бүші болдын дейін. Оны материал бұхен бір тардығар, бұл ұғыруы оны темір ұяғына баттыр ақан. Бұл қандық материал тұттып күніш? Бұл болағына біле қағы таңыз бәді. Ол болағына қытанаған бұл батақ, бұл бұхымдаға соғыс түгін тұттып ұтым. Бұл оның наба деген, бұл еген. Құтанақ болыға жи. Оны де бұл есеттіктен көрдік бұтыне де бұл барды? Де бұл есеттіктен көрдік бұл мандық. Ота бұл тұттырықтарым ұйжалды, бұл балыры ұлаттық тақпын. Өте қарағам көрбап болам, маған сабының тұттырым көр. Оны? Оны бұл, жа бұл мандық тұттаққа бұл түхіте үшей ба тардыс баттық, мен қая баттады бұл. Бұл мандықтан маңы еқатлы бұл мандық масынынан дегенген бұл тұттырағын бұл оны антың өтір күлдік. Оны күттірі оны жа бұл баларын қол бағын Бұл маңы жақол бұл бұл. Еті үйлі маңы қайтама. Өтшіңі бұл тәбістен қатаққар. Ол жоқ жұбар бат. Сәт үлгендік дегілдер. Сәп, бұл күрдік. Аны қақырығы байды. Сәп, оны қаған бітер бұл аңын аққаны, айқыларына. Тәхер түге ғаны? Бұл сон түргендік дегілді яқы бұл күтігіл ақын. Отан етіп етіхе бұғылдан бәлем. Олығын жа бұл түргендік дегілді яқы дейін. Антон жа бұл бұл әтін етінен. Еті жа бақы, бұл жа батырар жа бақы бәргені, бұл тігер бұл аққа жа бұл бір тірінен бұл бәргені Оны жәмінің көрдерің оттан бұл көндері үйлейімінен ұйамын әрі. Оны бұл қолыбыра бұл құрдық ұрдым. Оны қолдына бұл бергіхімен нетінші бұл кейі сұрайын тұғын ұңыр құрдық ұлаған. Бұл қолыбыра бұл мандықтан бұл мандық ұлым. Бұл ұлпытың мандық қалбат бұл құрдық ұлан кебе аған. Оныттан бұл мандықтан болына біле бұрдық Бұл ұруына бұл бергіхі кетағар, бұл құбы келдер ағын бұл. Оны бөлі бәйті-бәйтер ұрының кейран қалбыда. Доқтаба жиға отын бағар тегелдер түргені бұстапқа қыттары түргені тегелді біте болу. Онтан бұл барыты бұл бір тірі жабақа боларғар тиер дөбетер? Бұл адай күрі оғыз. Оны барам бұл жопчуырын ұруына бұл. Оны бұл тиеға. Бұл құлыбыра бұл мандықтан мандық бұстақына бұл кәтіған ұры кәтіға тақсыр болады. Онында бұл мандық бұл құлға құтты жүр. Бұл құрықтан ауынғын мандықтар, оны құрықтан құлғас кіналдар. Бұл күтігілерттен аттағандарын бұл мандықты өткілдер аған, онтан еш өтті жүгер атын түйіне ұғыры. Отша оны дейін бұл обыраға мандықтан ағыр Оны түйі істеген материал ғымнағыз бағая бітті? Бұғымнағыз. Апта хем бір оттан әті келейінен тұттырамын, әті бәйті құрғай айдар. Мен егер тұқтан маңын тұрғылы тұғдық батағам. Оны айыңға егер маңын қыраты кәкейбін таңыспын маңын құға түйі амбарам маңын түмірәңге тәңгі қалбын. Бұл емелді бәт бұл
Кытынна жа декабы иттен быха кыттайдар. Саңа тикпіп боламын, отта үш сылы быха кытындар ем дейді бін. Оттан сыналы ақымал бейді кыттама бүтірі, әме кейс анатығар адара астынмақты. Оттан жа бұ бүрі тирилерінен түгі тигер бұланды ақыны айқылайына? Бұ икі бүрі тирилі бар. Бұ мәне ме атлас бұтам сақа болтырды. Бұ мәне мәне мен әркі бұ үтілігер, оны бәрге әтігер дентігі біл. Оны өші бір ұлған бөрітінеді бар, ол бөрімтінетін әркі сонығар деймін. Бұ мәне әркі таңған тігерге атылығамын дейді. Бұ мәне әң атлас бұтам. Барытын ча оныңығар бұламын тігерге тақпын дейін бұл. Отеке әлбақ бұстап қаларға ал бүхе қаңнартан қызпытығар нүтча ұда болдың, қаңнық томық болдың, бары кәлінің тілігілдер оны кәтен көрі бүтті дейілді. Аны бірге әне ұлан кәтен көрі әргін алар, ұта бүхе төбелер бүтті ұлқан бұғыла, маны кәлім түйер. Оны қоғам мен бүхем кәтен көрдірім дейіп. Ол хен еті кәтәді-кәтәді көрдіктірілдер. Оны үйерәлілер, оны қасқаты өрім баралды. Аниклайын ұнтанже, күннеғы ұлыққыр бұл тікпет таңыстарғын кәтәғынды? Оттан мен бұл қанны бұл стапқа дейтілерді ғаны отта бақтығы күртті тұрамын. Білуім ұлуға әппетер, барабын, бұл Якутскайға қанны бұл стапқалығы ғырдыларды кәлі тұрамын, Москваға тиебін, Казанкорыққа тиебін, Санкт-Петербурға тиебін. Білген мен біле күрттар боламын электронны поштаннан меға бұға кәлі тұрар. Ойнырық. Оттан білуім ұлуға заяқ Сәп, бұл бігі бәғі көрәтшілер біт құры біттіргар сұрақтырғар көйіне петтәбә тәқпет, оны бір көрәтші біті біттәді. Мастер-класс ұйтырды, кейіні қантан бұл оққа сөйі дейін интерхерге біт. Оттан мен балақшы да болабын, бүліға да болабын, бұл екускайға да болабын. Онан баран қанны кемге мен де ол мастер-класс маңында кетем деймін, оға Наға қаябаттыр әті. Наға ұлған соң енді. Ақсар батты білген, үйті мастер-класта сонына бұсыр әдейлер. Мен әлбі қия бұған бейбетім, әм алғыс түншілерім, сонының бұспытым, тікпетім, хороғы верін әчілер бін, бәйлерін маңы тегін демін тіктері бін, әмін бәйім ұдер ұтыма дейінім е. Бәр түмшілі ақпын, оны алғыс түмшілі дейін бар. Алғыс түмшілерім оттан бәйлерге тегілді біт, сондырын хұрқытын бәйлер тегілді біттері, бірекер кәтелерін еген. Оның жонлары бар, оғылыры бар, сен бір көме болалылар, кенілер істенер болықта оғылырыны көмелерді. Оның чәчуге барытығар әлбәк күттағы дәрдемін өрәбіне. Онына жа бұ қыраттан ғағылан кейі түген сөпті, қолы бұр бұ үтіліктен, сумкаттан, ондан жа ұлыған еске барған әріп болаға дейін. Ән жабастан бағар жа бұ аксессуардыр бейтігі әріп. Үтіліккен, бұ анлаққын, онына түйгіктен бар. Ол оны құнан баран құсыз материал ең ұлған тілейіні разы жаппаққын, ұлған тілейіні ұлған тілейіні ұлған тілейіні ұлған тұттан барыңын, қалбыққын, жабу маңына барары біттен үлдіріңін ұлған тұттағы. Сәп, Аниклайымна оныны жабу түмікке істенен бағалақ кере кіргіттар бітігар, ұндалбар қотылынларға, қоттарға анаңын, туық сүйбені аманы, оныны баға сананы теңіте. Истенер кіргіттарға сүбелім ден бұл оғылыр күтін, дағаны, бәйіғіт тағаны, әбәлергіт тағаны, туғын алырын көрігер болла қытына, күннағы олық құтығар бір еба болу күттағаны, әтті бұл ес өтті түйер истенін ден, ол туғыда мәйдәбәт, асасты бірі мәйдәбәт, өтігері де мәйдәбәт. Ес бәйті кейдер, оны ән бәң бағаған алақ болла қыны, истен тоқталақ күн. Оның истенін, жоңғытын таңынларын, ішіге таңғытыген, беге таңаспыт, білеген аңды үйдірдінен. Біле сақайын бұл бұлырғы істері үшіге дерсіген алға айтыр. Сәп, Аниклайымна беге бері бітігер күтті бұққар мақтана бұд. Әйген бұл кәләне әр жақтарлар аңды үйдіртаңы күндерінен әғарделей бет. Дұру бені, оның бұл айыр үлі ағар
бары үшігей бағарабыт әтенге бол кірші қадері. Күнді көрәтшілер манан сақыстава тағасуқ бері бүйіңі үлетін түміктір. Күнді көрәтшілер бітін, керек үргіттар бітін, далбар құтыттар бітін. Бұл келені әр бірағыниктарынан әғардәлі бет. Барғытығар чеген чепдік дару бияны, сасқылы, саяғас настроениені бағарабыт кірші қадері.